La signora, la signora si avvicina con una voglia di sprint pazzesca Ma me lo fa assaggiare? Ce n'è ancora tantanto Era la prima dopo le ferie, siamo un po' in defaianza Abbiamo lasciato mezzo il frigo Le bottine di apero sono nelle prime in casa La mano del tagliasalame è rimasta Ci siamo allenati in gioventù Guarda, va che roba Quando tagliamo il salame tutti i giorni Ciao, ciao Anche tu hai parlato le valine Che cosa?